WR, VS, ER, Delta, WR, EC, SAM, Wrexham. Mi fydd cyfarfod cyhoeddus sy'n cael ei gynnal yma'n Goris y Coed ger Wrexham heddiw i drafod cynlluniau Wrexham Power i adeiladu pwerdy nwy yn yr ardal. Mae'r cynlluniau yn eu cyfnod cynnar ar hyn o bryd, ond mae amryw o bobl wedi dangos eu gwrthwynebiad yn barod. Un o'r heini di Gareth Jones ac mae o'n ymuno ni o'n stiwdio yn Wrexham bore yma. Bore da i chi. Bore da. Wel, dydwch dda ni pam eich bod chi'n gwrthwynebu'r cynllun yma y pwerdy nwy. Wel, mae'n ei ddimlad cry iawn yn Wrexham yn erbyn y cais Wrexham Power, achos mae'n mynd i ffeithio yn ddrwg iawn ar ardal eang iawn o gwmpas Wrexham. Sut? Wel, beth sy'n digwydd i, maen nhw'n mynd i adeiladu pwerdy nwy am ferth digon o drydan dod ono fo i wireddu angen trydan hangner Cymru. Ynghyd ar pwerdy yma, fydd yna beilonau bob 3-400 metr ar hyd 40 km o dir o gwmpas Wrexham o Is y Coed lawr drwy'r de drosodd i Legacy i gysylltu fo grid cenedlaethol. Fydd y peilonau yma mynd drwy un o'r ardaloedd hyfryta o gwmpas Wrexham, sef y cwm sy'n mynd o Bangor Is y Coed, lle mae'r rasio cyffylau, mae'r plasu canolfan hamdden sy'n ydi ennill llawer gwobr, ac hefyd heibio erddig sy'n un o'r tai mwyaf poblogedd y Trust Cenedlaethol. Ond ar ôl deud hynna i gyd, mae angen yni ac mae yna poblogaeth go fawr te ardal Wrexham cw, ond nid ydy'n bryd i chi gyflenwi rhywfaint ar yr ynni na sy'n cael ei ddefnyddio? Na, o, mae stadegau yr Grid Cenedlaethol yn dangos bod yna fwy na digon o drydan yn ardal Wrexham, yr angen sy yn de Lloegr. Ond mae yna bapur wedi cael ei wneud gen yr ffrindiau'r amgylchedd, Friends of the Earth, yn dangos bod gennyn nhw ddigon o bwerdau yn barod o bwerdau nwy yn y pipeline ac wrthi'n cael ei adeiladu ac yn mynd i ddod i fyny. Wedyn does i'm angen yr pwerdy yng Ngogledd Cymru. Ar ben hynny, mae'r wrth fynd ar y trydan lawr i De Lloegr, ydych chi'n colli 2% o'r trydan dwi'n bynnag. Yeah. Wedyn mae'r gyd yn ychwanegu at y gostau, chi'n gwybod? Ne, o gael roi safbwynt Wrexham Power i chi. Mae nhw'n dweud bod nhw mewn cyfnod o ymgynghoriad anffurfiol ac yn ceisio cwblhau arolygon amgylcheddol ar hyn o bryd. Ond mae'r rhai perchnogion tir yn gwrthod mynediad sy'n golygu fod na oedi yn y broses. Unwaith y byddwn ni wedi cwblhau'r arolygon, mi fydd y cwmni wedyn yn cyhoeddi cynlluniau manwl a chynnal ymgynghoriad ffurfiol. Yn dilyn hynny, mi fydd y cwmni yn gwneud cais am ganiatâd cynllunio. Does na ddim amserlen ar hyn o bryd gan fod yr oedi wedi arafu pethau. Felly, yr awgrym dych chi'n gael yma yna, Gareth Jones, ydy i fod chi'n rhy gynnar cwyno ac wrthwynebu. Dych chi'n gwybod be'n union ydych chi'n wrthwynebu? Na, ddim yn gwybod. Mae Wrexham Power yn i fod i gysylltu efo'r bobl sy'n diddordeb yn y beth ES Hadwitha. Yn voluntary ydy hynny wrth gwrs, ond maen nhw i fod wedi cysylltu. Mae'n gwrthod ateb yn yw gwestiynau den i'n ofyn iddyn nhw. Den ni wedi gofyn i Miss Susan Jones a aelodau etholedig eraill i'n helpu ni gael gwybodaeth ohonyn nhw. Ond chi er bod nhw fod i ymgynghori yn ei ddyn nhw ddim yn gwneud. Ond ydyn ni ddim yn y cyfnod ffurfiol eto, dyna maen nhw'n ei ddweud. Wylwch chi be, mae'r hen amser mae di'n curo ni. Dwi'n siŵr gewch chi gyfle i ddeud eich deud unwaith eto ar hyn rhyw dro arall yma ar y pos cyntaf oherwydd megis dechrau mae'r frwydr yma neu beth bynnag galw ni. Diolch yn fawr iawn chi Gareth Jones am ddod ato ni i'r stiwdio yn Wrexham sy'n bynnag. Dwi'n 9 munud i 8 o'r gloch nawr ac yn amser